Che ñembo'e nderehe Francisco. Mi oración por ti, Francisco. Ohai David Galeano Olivera. Ñande Ru, opaite mba'e apohára ha opaite mba'ére ndepu'akapáva, péina amog̃uahẽ ndéve ko che ñembo'emi ha ipype ajerure ndéve nde ra'y Francisco-re, oĩva ko yvy ape ári nde ra'y Hesu Kirito rendaguépe, oisãmbyhy hag̃ua ne tupao. Ha'éngo tapiaite oñembo'e opavavére, ha ára ha ára ojeruréva oréve avei roñembo'emi hag̃ua hese. Ndéve, ñande Ru, ajerure eme'ẽ hag̃ua Francisco-pe tesãi, pu'aka, tetia'e, vy'apavẽ, py'aguapy ha tekokatu, ikatu hag̃uáicha ojapo ne rembipota hekopete ko yvy ape ári. Tomyasãi ha tomombarete ne ñe'ẽ marangatu henyhẽva ne mborayhu ha ne kunu'ũgui, ha ohekáva jekupyty yvypóra apytépe. Ajerure ndéve ehendu hag̃ua che ñembo'e ha ehekuavo hag̃ua akóinte nde rovasa Papa Francisco ári. Taupéicha. Padre nuestro, Creador de todas las cosas y Ser Todopoderoso, aquí te presento esta mi humilde oración y a través de ella te pido, por tu Hijo Francisco, que está en la tierra, en nombre de tu Hijo Jesucristo, para dirigir tu iglesia. Él siempre reza por todos y cada día nos pide que también elevemos nuestras oraciones por Él. A ti, Padre nuestro, te pido lo colmes a Francisco de salud, fuerza, vitalidad, felicidad, paz y de vida plena, para que pueda cumplir tu voluntad con plenitud en la tierra, y que propague y fortalezca tu santa palabra, cargada de tu amor y de tu cariño, y que buscan la fraternidad entre los seres humanos. Te pido que escuches mi oración y que derrames siempre tu bendición sobre el Papa Francisco. Amén.